Уэс къос. Къосыр, къосыр, къосыр уэсыр. Бжьыпэ хужьым щӏым нэсащ, гур хигъахъуэу, нэжэгужэу дуней нэхум къыхэсащ. Щэ темыту бжьыхьэ пцӏанэм и лъэужьыр щӏихъумащ, вагъуэ бэвым хуагъэтӏыгъуэм и хуабагъэм ихъумащ. Уэрам хуитхэр уэс напэхум алэрыбгъуу иуфэбгъуащ, шхыӏэн фэхур джабэ нэкӏухэм арэзыуэ ӏуиубгъуащ. Жьы щӏэмыту уэсыр къос, сыщӏэкӏат и лъапщэм ӏуос, пщэдейри зызэрыдэкӏыу, илъэсыщӏэу нэху дыӏуощ. Шабэрыкӏуэ мэз кӏуэрей, мэз дыкӏуэнущ дэ пщэдей, псей жыг цӏыкӏу абы итчынщ, дахэ дыдэу тхуэпэжынщ, псоми хъунущ ар я гуапэ, дади, нани, мами, папи. Шабэрыкӏуэ мэз кӏуэрей, мэз дыкӏуэнущ дэ пщэдей. Сэ си ӏуэхущ илъэсыщӏэм, мамэ жиӏэу хъуа сымыщӏэм. Жэщкӏэ си бэр ищӏыжынщ, ар пщэдджыжькӏэ ӏусхыжынщ. Шабэрыкӏуэ мэз кӏуэрей, мэз дыкӏуэнущ дэ пщэдей. Афӏэунэ Лиуан, уэскӏэ гъэс уэрэд, Зыхурыхукӏыу къес уэс цӏыкӏу, къеблэгъэжыт си нэху цӏыкӏу. Плъакъэ уэ сыпщогуфӏыкӏ, ажэ цӏыкӏухэр щӏэгъэгурыкӏ, ӏущабабзэ щыхурыхщ, укъабзабзэ щыгурыхь, зыӏухащ уи гъуэгури мес, нэхъ куууӏуэу кхъыӏэ къес. Щӏымахуэ. Дыгъуасэ щхьэгум къина уэсым срокӏуэ нобэ и гущӏыӏум. Ауэ ар бзаджэщ, пытыху и псэр уригъэсыну хэтщ и щӏыӏэм. Иплъэт ди хадэм, жыг хэтсахэр зэфӏэдыкъауэ къэнащ щыму, ди уэрампкъохэм къыщӏэкӏапсэр игъэдияуэ мэгурымыр. Блокӏ уаем куэду, зещӏыр щӏагъуэ, ди псыжьхэм я жьэр мылкӏэ ӏуещӏэ, и хъуреягъкӏи сэ щыслъагъукъым, си гугъэм фӏэкӏ хуэмыгъэпӏыщӏэ. Ди усэ пшыхьыр къызэӏуахащ усэбзэм дихьэха ныбжьыщӏэхэу Мэсей Адэм, Блий Дамир, Жэмбэчхэ зэшыпхъу тхьэӏухудхэу Алинэрэ Лаурэрэ. Ахэр къеджащ Афӏэунэ Лиуан, Къэжэр Пётр, Мыжеймэ Мэржан, Тхьэгъэзит Зубер сымэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэм. Усэр уэсу къыщедгъэсыну зэхэдубла пшыхьхэр ирагъэкӏуэкӏынущ. Щомахуэ Идаррэ. Щомахуэ Залинэрэ. Илъэсыщӏэм ди япэ зэӏущӏэм кърихьэлӏа псори ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ икӏи дыщогугъ ди япэрей пшыхьыр фигу ирихьэну. Жан литературэ хасэм и проектым мин бжыгъэкӏэ цӏыхухэр хэтащ. Иджыри апхуэдэу екӏуэкӏыну дыщогугъ. Ныщхьэби дэ утыку къитшэнущ ипэкӏэ зи усэ къеджэкӏэ зэхэвмыха цӏыху гъэщӏэгъуэнхэр. Адэкӏэ утыкум къисшэну сыхуейт Щокъуий Мурат, Мэшыкъуэ Инал, Кӏасэ Амал сымэ. Абыхэм фрагъэдэӏуэнущ сэ ныщхьэбэ уэ сыпщӏогупсысыр уэрэдым. Сэ ныщхьэбэ уэ сыпщӏогупсысыр, къысщӏэрыхъыжьащ зы гукъэкӏыж, укъалъыхъуэу си нэхэр мэплъызыр, гум и ӏэпыхуари къещыпыр. Сэ уи цӏэ къудейри къысхуэщӏэжкъым. Ди зэхуэзи ди зэпсалъикӏащ, лъагъуныгъи тщӏауи си гугъэжкъым. Ауэ сыту лъагъуныгъэ Къыщӏохьэжыр пшагъуэ-пшагъуэу. Дунейр зыгъэнэху нэгъэбзий. Жэщым къыхэщ мазэу напэ щӏагъуэу, си псэм ешэкӏауэ ахужьи. Гъэхэр пӏащӏэу жыжьэ гуэрым макӏуэ. Дунейр зыгъэнэхур ахэращ. Узыгъэдэхащэм и мэ гуакӏуэу, уэ зэгуэр зэманым уздихащ. Мы дунеижьыр хужьыгъэ щабэм ныжэбэ жэщым къиуфыхьащ. Уэскӏэ сиину нэхэм къегуапэм нэхущ дахащэр къыщхьэщыхьащ. Укъыспэплъэнкӏэ гугъэ схуэщӏамэ, уэзмычын лъагъуэ ныпхрысшынт. Зыкъыдэпщӏынкӏэ къыпщыгугъамэ, мыгугъэж си псэр зэщӏэпсэжынт. Дэ хьэщӏэ жагъуэ тӏуми къытлъохъуэ, хьэкъ тщигъэхъуну зы пэж гуих. Дуней щӏымахуэм гъатхэ кърохъуэ, гъащӏэ щӏымахуэм и кӏэр кӏэухщ. Къыщыпэувкӏи гъащӏэ щӏымахуэр псэр нэхъуеиншэу щӏокӏуэри хъуахъуэм. Ох, зы щэху закъуэ кърехьэкӏ уэсыр, умызэхам щӏым хужьыгъэу лъысыр. Хьэуам щоунэху уэс налъэ гумэщӏахэр, къысфӏощӏ сэрауэ зыхуэлъатэр ахэр. Сыт щӏэзмылъагъуу зыгъэпсар а къомыр? Абы жэуап имыӏэу зэкӏэ къомыр. Ӏущащэ фӏэкӏ сымыщӏэ къосыр уэсыр, зы псалъэ щэху си гущӏэми къылъосыр. Къыщӏегъэхьэж абы куэд си нэгум, си гъащӏэ псо къызэхещӏэж абы. Икӏынущ махуэр, гъащӏэри блэкӏынущ, имыщӏэ зым пщэдейм къылъыкъуэкӏыну. Арщхьэкӏэ хэт абыхэм егупсысыр, псэм и жагъуэ псор щӏихъэнауэ уэс къыщесым. Уэс ӏэрамэр зэӏепщӏыкӏри, жьым ар уэгум щеудэж. Цы ӏэрылъхьэу кърехьэхри, упщӏэ хужьу егъэпцӏэж. Щӏэфиежу жьыр етащи, шындэбзийхэр къепхъэнкӏыж. Гъуэгур гъуджэу уджыджащи, утехьамэ, лъэм уимыхь. Бетэмал, сиӏам лъэрыжэ, зэщӏэспхэнти сытехьэнт. Сэ уэс тепхъэр пэкӏэ стхъуами, къэстхъунщӏыжу къэзжыхьынт. Цы ӏэрылъхьэу уэсыр къохри, щӏылъэр ещӏыр упщӏэ лъэгу. Ягъэ кӏынкъым, Игу къыдожри, и щӏалэгъуэщ, иреджэгу. Гъатхэ уэс, уэ си гум дыгъэ къыбогъэхьэ. Гъатхэ уэс, уэ сыт жыпӏэну узыхуейр? Унэм щӏэс, дунейм уэ зэкӏэ утемыхьэ. Гъэр номыгъэс, сэ пхужызмыӏэ еууей. Уэ ухуитщ щӏым уеӏусэну иужь дыдэу, уэ ухуитщ щӏымахуэм пхуну и лъэужь. Фӏыуэ сэ узмылъагъуну къысхуумыдэ, дыгъэрами, си нэгум щӏэтыр зи нэгу плъыжь. Си псэм и щӏымахуэщ, си гур щӏыӏэрысщ. Гугъапӏэ гъэмахуэр зэӏысщэу сыщысщ. Зэрытхъа ди гъащӏэр уэ уогъэлъэлъэж, лъэлъэжар сыпӏащӏэу сэ зэрызохъэж. Си псэм и щӏымахуэщ, си гур щӏыӏэрысщ. Насып гъэунэзари сыкӏуэкӏыщхьэм пысщ. Иджыпсту усэ къеджащ Ардав Камилэ, Тау Лаурэ, Фӏыцӏэ Аминэ, Гъуэт Миланэ, Молэ Миланэ, Щокъум Аминэ сымэ. Ахэр къеджащ Щоджэнцӏыкӏу ӏэдэм, Ацкъан Руслан, Нало Заур, Къаныкъуэ Заринэ, Лыкъуэжь Нелли, ӏутӏыж Борис сымэ я усэхэм. Къевгъэблагъэ нэгъабэ екӏуэкӏа Адыгэ пщащэ республикэ зэпеуэм щытекӏуа Гъуэт Миланэ. Абы игъэзэщӏэнущ зэпеуэм утыку щрихьа пщащэ къафэр. Литературэрэ макъамэрэ щызэхэухуэна пшыхьым адэкӏэ пыдощэ. Аращи, Идар, утыкум къеблагъи, усэбзэми щӏагъыбзэкӏэ къыдэпсалъэ. Къыдоджэ тӏуми зы щӏымахуэ. Щопӏыщӏэ ди гум зы уэрэд. Зыхудогъазэ тӏуми уафэм. Къэщтэж гурыщӏэр, кхъыӏэ, куэдщ. Гупсысэр уэгум езэшауэ, зегъэпщкӏури щӏылъэм къегъэзэж. Абы и щӏыӏэр пситӏщ. Ар дауэ? Уэс къесыр псы хъуну, псэзэхуэшэж. Уэгумрэ щӏымрэ я зэхуакум дэкӏухь уэс хужьым жиӏэр пэж? Ди щэхум иӏэщи зы хабзэ, илъэс къэсыху зэ къегъэзэж. Къепхъых, еублэ насып уэсым, къыщофэ хуарзэу ди щхьэщыгу. Зыхуэзэшащи ди илъэсхэр, къыщоуэ нобэ си гум уигу. Щӏымахуэ жэщым и ӏэплӏэ щӏыӏэм йощтыхьэ вагъуэ. Уафэ лъащӏэншэм гуауэр изыӏуэщ, трихьэу пшагъуэ. Аргуэру жэщым зеукъуэдийри, сытхъу къыпощэщыр. Уафэм сиплъэхукӏэ си нэр тодие, вагъуэм уезгъэщхь. Жэщ курыкупсэм къихута вагъуэм ицӏыхукъым уафэр. Щӏыӏэм зэрисыр мэхъури и жагъуэ, къелъыхъуэ мафӏэ. Зыри жомыӏэ жэщым ухэплъэмэ, къэпцӏыхужынущ. Дэнэ ущыӏэми, щӏымахуэ хуэплъэу къэбгъэзэжынущ. Идар иджыпсту къеджащ си лэжьэгъу Жан литературэ клубыр си гъусэу зыгъэлажьэ Гугъуэт Заремэ и ӏэдакъэщӏэкӏ усэхэм. Тхьэм уигъэпсэу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Къосыр уэс, къос, жьыбгъэм кърихьэкӏыу, пӏащэу, щабэу, щӏылъэ псор еуфэбгъу. Сэ уэращ, уэ зырщ сигу нобэ къэкӏыр. Къосыр уэс, къыстосэ ар си закъуэу, уэ нэгъуэщӏым иджы удэщӏыгъущ. Фыхэт хъунщ мы уэсым фи щӏэщыгъуэу, уэ къыщесыр уэсыр фӏыуэ плъагъут. Къосыр уэс, уэ си гум укъэкӏауэ, гурыгъу мафӏэ щэхум си бгъэр ес. Сэ уизгъэхужынут сигу куэдыщӏауэ, ауэ къосыр уэс, къос, пӏащэу, щабэу уэс. Дэ щӏымахуэм дыхопсэукӏ, шылэхъару ар зэтшэкӏауэ, ди пщыхьэпӏэми зы къэмыкӏауэ, япэ уэсыр къесауэ нэху къокӏ. Япэ уэсым и пӏалъэр къыхех. Сыту фӏэфӏ ужеихукӏэ къесыну, жьы дыщыхъу пщэдджыжь гуэр къэмысыну, ди гум жиӏэурэ дэ дыӏурех. Уэшхыр уэс хъужынущ, уэшхыр уэс хъужынущ, усӏэщӏэхужынущ, усщыгъупщэжынущ. Бжьыхьэ жэщ нэхуэлӏэр блэкӏам хыхьэжынущ. Къимыкӏыж си макъри пщэдей къихьэжынущ. Уэсыр уэшх хъужынущ, уэ зыкъэпщӏэжынущ, пӏэщӏэкӏа насыпым укӏэлъыпхъуэжынущ. Япэ уэсыр жьым зэрихьэу щӏылъэм лыду тез къэхъуащ. Тез къэхъуами куэд дэмыкӏыу псыхьэлыгъуэу сӏэщӏихащ. Япэ уэсым гухэлъ пщтырыр дэнэпс хъаркӏэ щӏихъумащ. Щӏихъумами, псынщӏэу ткӏужри, гурылъ ӏэфӏхэр сӏэщӏихащ. Япэ уэсым си гу пцӏанэр къигъэпцӏауэ щӏэпхъуэжащ. Щӏэпхъуэжами и лъэмб щӏыӏэр си псэм кууэ къыхинащ. Ди усэ пшыхьхэм нэхъ пасэкӏэ тщӏахэм зыбжанэрэ къедгъэблагъэри хэтащ Адыгэ пщащэ минитӏрэ пщыкӏубл зэпеуэм пашэныгъэ щызыубыда Хьэмхъуэхъу Элинэ. Элинэ ныщхьэбэрей пшыхьми зы къафэкӏэ къыхэуващи, къыдогъэблагъэ. Бицу Анатолэ, умынэщхъей. Умынэщхъей. Уэ унэщхъеймэ, дунейри мэхъур нэхъ нэщхъей. Мы нобэ къыщысщӏар армэ дыгъуасэ, сыщӏэгъуэщауэ мэз кӏыфӏ сыщӏэт нэхъей, згъэщӏащ зы мазэ псокӏэ сыгузасэу. Умынэщхъей. Мес, уэсым щабэу щӏыр есей. Уэ унэщхъеймэ, мычэму си псэр мэгужьей. Сэ сискъым щӏыӏэм, щӏымахуэр къэсакӏэ. Сэ сесыр щӏыӏэм уэ ущынэщхъейм, умынэщхъей. Уэ унэщхъеймэ, мычэму си псэр мэгужьей. Мыпхуэдэу сфӏэщӏу къэнэжын ди гъащӏэр. Къысхуэгуфӏэжи, нэху схуэщӏыжыт си дунейр. Сыкъуаншэм, къысхуэгъэгъу уэ гумащӏэу, умынэщхъей. Мес, плъагъукъэ, уэсым щабэу щӏыр есей, си гъащӏэр нэхъри гугъу умыщӏ. Мы уэсым, си псэм я хьэтыр къэлъагъу. Уэ сытым щыгъуи фӏыуэ плъагъути уэсыр. Нало Заур, щӏымахуэ. Уэс ӏэрамэр зэӏепщӏыкӏри, жьым ар уэгум щеудэж. Цы ӏэрылъхьэу кърехьэхри, упщӏэ хужьу егъэпцӏэж. Щӏэфиежу жьыр етащи, шындэбзийхэр къепхъэнкӏыж. Гъуэгур гъуджэу уджыджащи, утехьамэ, лъэм уимыхь. Бетэмал, сиӏам лъэрыжэ, зыщӏэспхэнти сытехьэнт. Сэ уэстепхъэр пэкӏэ стхъуами, къэстхъунщӏыжу къэзжыхьынт. Цы ӏэрылъхьэу уэсыр къохри, щӏылъэр ещӏ упщӏэ лъэгу. Ягъэ кӏынкъым, игу къыдожри, и щӏалэгъуэщ, иреджэгу. Хьэх Сэфарбий щӏымахуэ. И сытхъу нэбжьыцхэр къызэӏусэу, щӏымахуэм ӏэплӏэ къызешэкӏ. Сиӏар жэщ хъухукӏэ уаерщ гъусэу. Итӏани сылэжьэну слъэкӏт. Згъэщӏагъуэт сызэрымыпӏыщӏэр, бэхъейр къысщхьэщих зэпыт. Сыкъыщыкӏуэжым укъысӏуощӏэ, куэбжэ дыхьэпӏэм деж ущытт. Зэи уи гум сызэримыхуари, уи гузэвэкӏэмкӏэ къэпщӏэнт. Арат сыщӏэмыпӏыщӏари, уи гу хуабэм силъу сыпӏыщӏэнт. Ныщхьэбэрей пшыхьыр зыгъэхьэзырар Щомахуэ Залинэщ. И чэзу дыдэу ди ӏуэху моуэ щызэблэум щыгъуэ къытхэувар Щомахуэ Идарщ. Идар зы илъэсипщӏ ипэ псори дыщыпсэу гъащӏэм сыхэкӏри интернетым сыкӏуати, абдежым дей усэ къралъхьэу щӏалэгъуалэ гуп зыхэсти, мыр еджапӏэ кӏуауэ, тӏэкӏу хущӏэмыхьэжу а усэ гупыр сэ къысӏэщӏилъхьэжри, сэ адэкӏэ къыпысщауэ щыта. Мис зэман дэкӏщ къигъэзэжри, дэ едгъэжьа усэ пшыхьхэр къытӏэпщӏихащи, дяпэкӏи едгъэкӏуэкӏыну къыщӏэкӏынщ. Пшыхьым ныщхьэбэ ди гъусэу гъэхьэзырыным хэтащ Кенжэ дэт щэнхабзэмкӏэ унэм и лэжьакӏуэхэр, Тхьэразэ къыпхухъу бжесӏэну сыхуейт, Адыгэ пщащэ зэпеуэм хэтахэр. Дэ сыт щыгъуи ди ӏуэхур къыддиӏыгъыу зы нэхъыжь къытхэтщи, хъуа мыхъуами дынокӏуэ жыхуиӏаращ. Къытхуэбгъэгъунщ, Мэжид, нобэ зыгуэр мыхъуами, ауэ моуэ зы гуӏэфӏтещӏэжу зы псалъэ къагъэджея. Ди лъэпкъым и щэнхабзэм елэжь цӏыхухэр лъэпкъыр адэкӏэ зышэнухэра. Ди литературэ жыхуэтӏэм елэжьхэу, усэ зытххэр, абы елэжьхэр ахэр гъуазэу ара. Усэр цӏыхум и гум илъым макъамэ щӏэмылъу и къэӏуэтакӏэу ара. Ар мис мыхуэдэу къызэреджам хуэдэу дахэу укъыщеджэкӏэ, дахэу щызэхэплъхьэкӏэ, уи бзэм и къаруи нэхъ къыбгуроӏуэж. Си гугъэ сэ мы ӏуэхугъуэу екӏуэкӏым ди лъэпкъым фӏыгъуэ куэд къыхуихьыну. Бзэ лъэныкъуэ къудейкъым. Си гугъэ щӏаблэр игъэгушхуэу. Сэ си гугъэ, Заринэ, къекӏуэлӏэн щыӏэну, нэхъ хэхъуэ хъуурэ кӏуэну. Нэхъыбэ хъуху, нэхъ абы хущӏэхъуэпсри нэхъыбэ хъуну. Тхьэразэ къыфхуохъу. Мы ӏуэхум хэт мэстанэ хуэдиз, маскъал жаӏэрэ, ахуэдиз хэт лэжьыгъэ хилъхьэми, Тхьэм фӏыгъуэу, дахагъэу я унагъуэм, я псэм хилъхьэж. Хэти и лъэпкъ зы мэстанэ фӏыгъуэ хуищӏэмэ, езым и псэм, фӏыуэ илъагъухэм дахагъэурэ фӏыуэ Тхьэм къыхилъхьэж. Дэ дыхуиткъым, адыгэу дыкъэхъуащи, ди лъэпкъым зыгуэрэ хуэдмыщӏэну. Хэти апхуэдэу уэрэмыгупсысэ. Дэтхэнэ зы адыгэу дунейм къытехьам и лъэпкъым зыгуэрэ хуищӏэныр и пщэ къалэнщ. Мис ди хъыджэбз дахэхэм, мис мы гуп дахэми я къалэныр ягъэзэкӏащи, Тхьэразэ къыфхухъу. Аращи, пэ зиӏэм кӏэ иӏэщ, ди пшыхьыр абдеж и кӏэм нэблэгъащ. Усыгъэр псэщӏэгъэстэн фхуэхъуу, дунейм и нэхъ щӏыӏэми, гукъеуэм я нэхъ инми фыщихъумэну дыщогугъ. Усыгъэм и бзэпс зэпымычу, и лъагъуэ зэфӏэмыкӏуэду, адэкӏэ гъатхэр зэхуэдипӏалъэу сэлам.